Anu Põdera looming algas, ütleme siis 70-ndatel ja lõppes siis aastal 2013, nii et seda oli vähemalt 43 aastat, mis tähendab, et see kontekst tema ümber muutus korduvalt. Anu Põdera loomingut 90-ndate täiesti alguses tutvustati üliõpilastele kui näidet eriti halvast kunstist. Et kuidas üks skulptor võib täielikult ebaõnnestuda, halvim. Ja see kindlasti mõjutas Anu Põdra tõepoolest 70-ndatel, 80-ndatel, et kus tema loomingut näidati, et ta oli tihti pandud näiteks tarbekunsti konteksti ja see aeg oli siis see, kus tarbekunsti peeti alamaks kunstiks, halvaks seiseks, dekoratiivseks, mõttetuseks. Tänasel päeval õnneks kõik on muutunud, tänasel päeval me vaatame, et oleksid Anu Põdrasid rohkem. Anu Põdra's work is so interesting and so important because there is something about it that speaks very, very immediately across geographies, but at the same time has a specificity of context that then demands that particular structures or narratives are reimagined and reconfigured and reconsidered in some way. So, for example, thinking about the materiality of her work, thinking about the fact that she used materials that were inherently ephemeral, such as soap, honeycomb at some point, wax, glue, certain kinds of plastics that very much sat against what was termed the kind of Bronze Age of Estonian art in the period that she was operating in Soviet Estonia, acts as a really interesting and subtle kind of refusal to operate within the existing system, and at the same time that refusal continues into the contemporary context internationally because it demands that we think about certain structures of liveness and the way that museologically we might care about the work. Anu Põdraga on selline lugu, et talle on, ega me täpselt ei tea tema poliitilisi seisukohti, aga natuke nagu teame ka, et üks asi, mida ta oma loomingus mitte kunagi ei teinud, olid igasugused portreed, et üldiselt nõukogude ajal kunstniku leiva tõi lauale näiteks Stalini portree või Lenini portree või mõne muu poliitilise kangelase portree, äärmisel juhul siis mingisuguse poliitilise teema portreteerimine, näiteks põllutöö või midagi sellist. Et need on kõik teemad, mida tema loomingust me üldsegi ei leia. See tähendab, et talle see nõukogude aeg ei meeldinud. Kui me mõtleme, vaatame seda sama Pasunaga Lasnamäelt, teost, mis läheb ka Venetsiasse, siis see kujutab teatavat ahistust. A very important element of her practice had to do with certain kinds of representations of the body that were simultaneously sensual and violent. Minu meelest on väga oluline küsimus feminismist, et mis suhe tal on selle feminismiga ja 2008. aastal ta ütleb, et ta ei ole süvenenud feminismi eriti, et see on selline kunstiteadlaste asi, aga ta üldiselt hindab väga kõrgelt igasuguseid kontseptsioone, mille abil neid marginaalseid teemasid arutada ja erinevaid kihte eritleda loomingus. Ja et kuna ta on naine, siis ega ta sellest naise kogemusest nagu eemalduma ei hakka mitte kunagi ja see on siis tegelikult see võti nii-öelda nende erinevate põlvkondade, koolkondade, kunstiteadlaste ja kuraatorite, kunstnike ja vaatajate seas, kes siis võivad vaielda, et kas Anu Põder oli feministlik või ei olnud feministlik kunst. Tegelikult eks see skulptuur on nagu üks tants. Lõputu valguse püüdmine. Kõik etapid selles protsessis on väärtustatavad, oleneb ainult selle kontseptsiooni mahapanekust. Näiteks põnev on karkass oma arhitektoonilise liikumisega, põnev on see segadus ja kaos ja materjali pahupool pooliku töö ümber. Ja mind võlub alati see negatiivvormi salapärane loogika. Ja töö käigus tekib nii palju võimalusi, kuhu poole liikuda. Ja kui sul lõpuks on käes see üks ainus ja tihti on seegi veel palju põnevam sisse pakituna transpordiks.
Anu Põder oli õpilik kunstnik, ta mõtestas ennast ja oma loomingut oma keha kaudu. Teda väga mõjutas sürrealism ja ta nagu need asjad, mida ta nautis, need ta tõi ka oma loomingusse. I distinctly remember the first time that I encountered the work of Anu Põder, which I remember being struck by the very, very strong material sensitivity of the practice. And I remember grabbing the catalogue from the bookshop and feeling like I was running all the way back to Tate to show colleagues what an amazing practice this was. Et ta väga tunnetas läbi oma teosed, et see oli nii nagu nii füüsiliselt, vormiliselt, materjali poolest, et see oli tema meetod. Oli veel hästi jõuliselt seda meelt, et ma tahan teha sellist loomingut, mida ma jaksan ise teha. Ta oli väike naine, nagu me tema teostest ka näeme, et ta paljud kujud on üsna tema enda suuruses. Ta ise oli enda kunstimõõt. Ja teemade mõttes ka, et tegelikult oli enne 90-ndaid veel eriti väga haruldane, mis ta tegi, et kui me vaatame seda sama kompositsiooni nööriga, siis me näeme, et siin on helluse hetk on kuju, et see on selline teatavat sorti kallistus, antud praeguses selles ekspositsioonis on siin hästi terav valgus, võib-olla seda hellust ei tule nii palju läbi, aga see, kuidas ta on ise oma sedasama teost näidanud, on ikkagi olnud just see õrnuse hetk, et ta otsis tegelikult seda kontrasti, et vaadake, et see on ju kaartulikoti sisse on pandud mingit tekstiili, ta näeb üsna robustne välja, nitrovärviga on üle käidud, siis on veel mingisugune robustne nöör. Et see ei saa olla loogiliselt midagi eriti õrne ja pehmed, ometigi on see temaatiliselt äärmiselt kontrastselt õrn. Now within Tate Modern, we're standing within the display, A Clearing in the Forest, where her work Tongues is included. Throughout imagining and conceiving the display, the work of Anu Põder has been very much at the forefront of our minds because the fleshy tongues that are made of soap, that are sitting close to the earth, have an inherent relationship to time that is very, very cyclical, because at the heart of the work, within this very, very ephemeral material, what we have is one tongue that sits in a bowl of water to disintegrate entirely, then to be remade again. And there is this structure of decay and regeneration that forms a very, very important narrative in relationship to a kind of cyclicality of time. Mis võib-olla on tekitanud selle nagu sellise suurema voolu või laine, miks ta on rahvusvaheliselt nüüd ka rohkem esinenud näitustel oma loominguga, on see, et paljud tema teosed vajasid väga põhjalikku restaureerimist. Need olid tema Jõksi kodus ja nad olid seal mõned hallitama läinud ja neil olid seal erinevad vead tekkinud aja pikku, sest Anu Põdra looming ongi selline, et see ajas vananeb ja muudab kuju, vormi, värvi. The work of Anu Põder has of course received a lot of international attention in recent years. Teosed on jõudnud muuseumisse, iga näitus nagu loob uued kontaktid ja uued vaatajad ja uue publiku ja siis tekib ka järjest rohkem neid uusi seoseid, kus teda nähakse. Et Anu Põder on ju selles mõttes täiesti tänasel hetkel ka tänasel päeval nii märgiline, et ta tegeleb efemeersega, selle kaduvaga ja me kõik tajume seda, kuidas maailm kaob. Või siis me elame virtuaalses maailmas, miks me ei peaks elama virtuaalses maailmas, seal see elu toimubki, aga siis jällegi Anu Põder on hästi materjali keskne ja teda huvitavad, ta oli kirglik materjali suhtes ja ta oli väga andekas, ta oskas seda, andekas selles mõttes, et tal oli palju kujutlusvõimet, kuidas selle materjaliga töötada ja ta küsiski endalt, kuidas materjal panna kujundeid kandma. About how a set of materials that are inherently meant to decay and disappear then exist within the structure of a museum that is about care and preservation. The Venice Biennial, an amazing
platform for her practice and for her work to be seen by huge numbers of audiences internationally in conversation with some brilliant perspectives and artists. Siis see rahvusvaheline suurnäitus, mis on kureeritud, siis seal vaadatakse, ikkagi on hästi oluline alati vaadata, et kes kust pärit on. Ja Anu Põder on pärit siis Eestist, ta on Lõuna-Eestist pärit. Ja ma arvan, tal on hea meel, et ta ei esinda rahvuspaviljooniga Eestit, vaid ta on oma loominguga, oma loomingulises kontekstis, et ta ongi pandud selles Venezia Biennali kontekstis ka Ida-Euroopasse naiskunstnike keskele, kes tegelesid popi ja sürrealismiga. Ma arvan, et selles mõttes Anu Põdra loomingu seisukohast see on ülioluline, et ta seal esineb. Vahest muutub ka mõni teine Ida-Euroopast pärit kunstnik või kas või Eestist pärit kunstnik kuidagi kättesaadavamaks just intellektuaalses plaanis.